Edrych ar y bocs teganau. Gadewch I ni edrych arno. Eia, dybydlw. Beth yw hwn? Hello, hey. Hello, ffrindiau. Mae mor cute. Ble ydyn ni? Syniad, gadewch I ni wneud tudoliau. Ai? Bydd hwn yn du perffaith ar gyfer fy labybu pink newydd. Na, bydd hwn yn du perffaith ar gyfer fy labybu glas. Na, mae'n eiddo I mi. Na, mae'n ar gyfer fy labybu. Dyma fy nhir I. Dybydlw, mae gennym dau diw. Eia, mae'n ddrwg iawn gen I. Doeddwn I ddim yn gwybod beth ddaeth droso fi. Plant, mae'n bwysig iawn rhannu gyda'ch ffrindiau eraill. Mae'n ddrwg gen I hefyd, Steffi. Mae'n rhaid I ni barchu ein gilydd. Eia, mae angen cwsh arna I. Ffrindiau eto. Amser I beintio fy nhir yn las. Glas yw fy hoff liw. Labybu, dos. Amser I beintio fy nhir yn binc. Edrychwch ar hynny. Rwy'n caru'r lliw pink. Mae angen I ni ledaenu popeth yn gyfartal fel ei fod yn edrych yn braf. Anhygoel. Perffaith. Gadewch I ni ddefnyddio'r deunydd blewog hwn I wneud o blewog. Gadewch I ni roi'r logo hwn ar fy nhir pink. Yma. Sut ydych chi'n ei hoffi? Nawr mae'n droi ni ddefnyddio'r deunydd blewog ar gyfer fy nho. A logo glas. Edrychwch ar eich tu glas. Ydych chi'n ei hoffi? Ai! Amser I wneud ein iard yn glud ac ychwanegu'r ffens binc hon. Yn union fel hyn. Gadewch I ni roi'r garej binc hon yma. Dyma fy ngarej I. Nawr gadewch I ni roi'r to. A beth yw garej heb gar? Dewch yma. Car mor cwl. Gadewch I ni wneud trampolin diau ar gyfer fy labybu glas. Un gyntaf mae angen I ni wneud cylch perffaith. Nawr mae angen I ni wthio allan y rhan ganol. Nawr gadewch I ni wneud y ffabrig. Nawr mae'n rhaid I ni orchuddio hyn a dda. Nawr gadewch I ni eglynu gyda'i gilydd. Un olaf. Edrychwch ar fy trampolin diunau. Rwy'n dwlu ar gelf a chrefft. Beth amdanoch chi? Rwy'n gwybod byddwn yn gwneud siglen diailau gan ddefnyddio'r gwellt pink. Gadewch I ni ychwanegu rhywfaint o glud yma. Mae'n amser addurno'r ystafell fyw ar y llawr cyntaf. Gadewch I ni grefftio soffa blewog ar gyfer fy labybu. Amser I ymgynnull y soffa. Ac yma byddwn yn rhoi carped pink. Edrychwch sut y daeth allan. Bwrdd coffi wrth ymyl y soffa a piano ar gyfer gwersi cerddoriaeth. Rwy'n caru sŵn y piano. Stondin a theledu a lamp. Gyda rhai posteri, cloc a bêl disgo yn yr ystafell. Edrychwch pa mor hardd yw fy ystafell fyw. Rwy'n ei garu. Ond shit, byddaf yn rhoi carped hefyd. Ac yn wobr,
fur i fy labybu bach. Plant, ond dim ond tipyn bach. Mae gormod yn gallu bod yn wael eich danedd bendigedig. Beth ddylwn i ei wneud ar yr ail lawr, hociau? Wrth gwrs, mae angen i ni adeiladu cegin. Mae fy labybu pinc yn llwglyd. Mwynhad y bryd bwyd, labybu. Steffi, edrych ar fy nghegin. Wyt ti'n llwglyd? Ei dybytlw, mae fy labybu yn hoffi bwyta. Mae hynny mor giwt. Hei, labybu, cadw dy foesau dy hun. Dilyn y moesau, mae'n bwysig iawn. Rwy'n meddwl ei bod wedi troi allan yn eithaf da. Ac gadewch i ni ychwanegu rhai blancedi a chwistogau. Wyt ti'n hoffi fy ngwelidiadau awnesi? Dim yn ddrwg, ond mae gen i fy ngwely fy hun. Mae hwn yn fan da. Dyma beth rwy'n bwriadu ei roi yn fy ystafell adloniant. Syniad gwych, ac mae hwn ar gyfer goleio ac awyrgylch hudol yn fy ystafell wely. Gadewch i ni ddewis gwisg cute i fy labybu pinc. Amser i ddewis un o'r gwisgoedd cute i fy labybu glas. Nawr mae'n amser ychwanegu loenau'r pinc i'r iard fel y gall fy labybu orffwys a ymlacio. Mae fy labybu yn well ganddo gemau gweithredol fel pylfasged. Dewch i ymuno, dewch a'ch leboi pinc, rydym yn cael cymaint o hwyl. O, Ella, mae hynny'n swnio mor wych. Mae chwarae gyda'n gilydd a gweithio fel tîm yn gwneud popeth yn well. Rwyt ti'n iawn, Ella, rhannu a helpu ein gilydd yw'r gorau. O hyn ymlaen, gadewch i ni chwarae a chreu gyda'n gilydd. Syniad gwych, rwy'n cytuno. Dasha, os gwelwch yn dda, peidiwch a neidio ar y soffa. Beth wyt ti'n feddwl am hyn? Yna bydda i'n dangos y trampolin mwyaf cŵl i ti. Gadewch i ni fynd. Clymwch eich gwregysau diogelwch. Diogelwch yn gyntaf. Rwyf hefyd eisiau gyrru. Mae gen i rhywbeth i ti. Dybytlw, mae mor cool. Cool. Rydyn ni'n mynd i drampolin enfawr. Ai. Gadewch i ni fynd.
yma. Ac nid dyna'r cyfan. Hyn i gyd i ni? Ai, Wa! o na, mae angen i ni ddod o hyd i'r holl flychau syrpreis. Wyt ti wedi dod o hyd i'r bocs syrpreis? Dad, dwi wedi dod o hyd iddo. Mae gennym ni'r cyntaf. Box surprise? Gad i mi helpu ti. Dad, mae anrheg dros yno. Dwi'n gwybod, gadewch i ni weld pwy allai gael yn gynt. Dad, paid â cholli ar ôl. Gad fi cer i dy nod. Dos. Mae'r gwely hwn yn rhy galed. Na i ddim gadael ti ar ôl. Deffro! Mae'n ddrwg gen i, gadewch i ni fynd. Edrych a led y bocs. Alei, gad i mi helpu, Alei, rhod y law. Ble mae diwedd y labyrinth hwn? Ie mae! Dasha, wyt ti wedi anghofio am yr anrhegion? Opsia. Dasha, edrych, rwy'n meddwl y gallaf weld un ar ddiwedd y twnnel. Dyna, mae'n eiddo i mi. Dwi'n gyntaf. Arhoswch amdanaf. Rwy'n ofnus. Dasha, pam nad wyt ti'n cymryd yr anrheg? Dad, helpa fi. Hawdd. Gallaf ei wneud fy hun. Edrychwch, dwi wedi ei ddarganfod. Ai, arhoswch amdanaf, helpwch, arhoswch. Edrychwch, fy anrheg. Rai ai, gadewch i ni fynd. Double mor cool.
Mae gen i syniad. Dad, dewch yma. Beth sy'n digwydd? Oops. Oops. Ouch. Aha. Wow. Dwi'n tynnu coes, dwi'n iawn, dewch ymlaen. Iawn, Dasha. Rydyn ni wedi dod o hyd i'r holl flychau syrpreis. Ai, Gadewch i ni ei hagor. yi, ai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y car tric anghenfil pwy sydd eisiau hwn? Fi. Ti car tric anghenfil iawn. Beth, dyna Sinamon. Fi. Ti gwych. Cymer hwn un car arall. I mi. Tric i ti gwych. Ydy hwnna'n slim? Go iawn? Ai, Heb weld hyn o'r blaen, dafel wedi betlw potel wedi rhewi. dim i mi. Pwy sydd eisiau hwn? Fi. Ti'n iawn, cwningen. Dim fi. Fi. Mae'n i dad, iawn. Ai. Dwi'n hoffi fe, bydda i'n cysgu gydag ef o mor braf syrpreisiau. Yay! Ha-ha! Yeah! Maria, wyt ti'n gallu chwarae gyda Aled os gwelwch yn dda? Mae angen i mi weithio. Wrth gwrs, mam ngi. Oh! Maria, dw i'n llwglyd. Arhoswch funud, bydda i'n cael rhywbeth i chi. Diolch, Maria. Es i allan am funud yn unig. Ble aeth e? Ble mae Aled? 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 Maria, beth ddigwyddodd? Pam wyt ti mor drist? Mae fy mrawd ar goll. Paid â phoeni, byddwn ni'n helpu i ddod o hyd i dy frawd. In wir? Yn wir, gadewch i ni fynd i'r orsaf heddlu. Diolch, swyddog, gadewch i ni fynd. Arhoswch funud. Mae hyn yn rhy eithafol i mi. Mae hyn yn rhy hen. Dyna'r un perffaith. Diolch am eich gwybodaeth. Mae Maria wedi colli ei brawd. Sut allwn ni ddod o hyd iddo? Oes, helpwch fi. Yn gyntaf oll, mae angen i ni argraffu taflen ar goll.
Nawr gadewch i ni wirio'r lle ble gwelsoch chi Aled am y tro olaf. Gadewch i ni fynd. Iawn. Gadewch i ni fynd. Ha! Dylai fod rhywle yma. Huh? Ddim yma. Ddim yma. Ddim yma. Pwy welodd Aled? Ti? No, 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 no! No, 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 no! Neu chi? Efallai chi? Yn anffodus, nid alei ydyw. Ddim yma. Efallai mai Aled yw e? Ddim yma. Huh? Edrychwch drosodd yna. Dim ond tegan yw i. Dyna drieni. Nid Aled yw i. Efallai mai hwn yw Aled. Ian, beth wyt ti'n ei wneud? O diar, methu gwrthsefyll. Mae angen i ni ddod o hyd i Aled. Gadewch i ni fynd. Aled, ai ti yw hwnna? Roeddwn i'n darllen llyfr. Aled. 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 Mae'n troi allan bod Aled yma drwy'r amser. Os wyt ti wedi colli rhywbeth neu rhywun, dychwel ag wirion ofalus yn y lle hwnnw eto.